إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дуьйцуш дара вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг хӀаллаквеш долчу, стаг дакъазвоккхуш долчу ворхӀ къинах ларлолаш. Хьалхарниг الشرك بالله, Делаца ширк дар. ШолгӀаниг والسحر, бозбуунчалла лелаяр, хӀинца вай дуьйцуш долу. КхоалгӀаниг وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق, бакъо йоцуш адам дер. وأكل الربا, риба яар. وأكل مال اليتيم, боберийн хьакъ даар. والتولي يوم الزحف, бусалба а, керста а тӀеман летачу хенахь кхера а велла, бусалба нах тесна а биттина вадар. وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات, цӀена а болуш, шайн сий лардеш а болуш, бусалбачу наха зударшна тӀехь харц цӀе кхоллар. Вай тӀаьххьара дуьйцуш дара и сихьр, сихьрангахьа, и сихьр хьайна ца хилийта, и сихьр хьайна ца леладайта, хьалхе дуьйна оцу сихьранах хӀун дан деза, муха ларвала веза, вайн юкъахь чӀогӀа доьжна ду и лазар. Сахьираш бу вайн юкъахь, сахьирашна тӀелелаш нах бу вайн. ХӀуманаш лелош бу, шайн ка даьлларг дийр долуш бу цхьа нах. Дала хьекъал, кхетам лойла царна. Моццул ирча къа ду, Далла гергахь моццул ирча хӀума ду вай, дӀадаханчу хутбашкахь дийцира. Царна тӀе а вахана, цаьрга хаттар дар, цаьрга вистхилар, цаьрга ладогӀар, иза инзаре чӀогӀа ирча хӀума ду иза. Кхидерг хьехар ма ду. Оцу сихьра хьайна ца леладайта уггаре хьалха ахь дан дезаш долчу хӀуманашех вай дӀадаханчу хутбангахь хьахийнарг дара, Дела цхьаъ варна тӀехь хьайн хьал нисдар. Дела цхьаъ варна тӀехь хьайн хьал нисдар. Хьайн Ӏибадатангахь долуш долу, хьайн хила дезаш хила долуш долу ният, Делан дуьхьа долуш долу хьайн ният, и ният мелла а цӀандара, и ният леррина леладара. Далла тӀе бохбуьллуш хилар, хьайн белхаш Деле бахкар. И дийцира вай, кхидӀа а охьадогӀу вай. И сихьр хьайна ца леладайта, кхидӀа хӀун дан деза? ШолгӀаниг, Дела дукха хьехавар. Дела дукха хьехавар. Вай нах хуьлу, хьаца дешна нахе, я элпаш Ӏамийна болчу нахе тӀе а богӀий, цхьа хетта ма хӀоьттий. Иштта хӀара ду, важа ду хьал, иштта сихьр ду, цхьа а хӀума дӀадоьдуш дац, деллуш вац, болх дӀабоьдуш бац, даим охьахьоьгуш ву, важа ду, кхидерг ду, дуккха а шайн баланаш буьйцу цара. Дуккха а меттигаш бу шуна, церан хьал, и нах хьуна бовзуш ма хуьлий, церан хьал хьуна довзу. Уьш ламазций, мархийций уьш ледар буй хьуна хаьа. Маттаций, кхидолчуьнций уьш дика боций хьуна хаьа. Дела дукха хьехош уьш боций хаьа хьуна. Дела дукха хьехош ца хилча, Дела дукха хьехавар, Дела хьехаварелла а, 100 сов ахь маттаца къинош летош хилчи, тӀаккха сихьр хьуна оьшуш дац цхьаммо дан. Хьо галваьллий ву хьо, дакъазваьллий ву хьо. ТӀаккха хьуна чу жин дер ду. ТӀаккха сахьиро, хьуна хьажийна хила долуш долу жино, шен луъучу хенахь хьуна чу а дер ду, цо хьоьга хӀуъу дойтур ду, хӀуъу дийр ду. Хьан могушалла галйоккхур ю. И бахьана долуш хьо вала там бу, цамгар а кхетар ю, хьуна кхин дерг хир ду. Цундела уггаре хьалха ша ларвала везаш хила долуш долу бахьанашех, и шолгӀа бахьана ду Дела дукха хьехавар. فالذكر يضعف الشيطان. И Дела дукха хьехавар ву, и шайтӀа гӀелдо цо. И Дела дукха хьехавар ву, шайтӀан ницкъ дӀабоккху, хьуна тӀехь куьйгалла ца дало цунна, и Дела ахь дукха мел хьехаво, хӀунда аьлча Дела дукха хьехаварций хьан ийман хьаладолуш ду. АллахӀ Дела хьуна реза хуьлуш ву, ша дукха хьехош хила болуш болу шен лайш, тӀаккха Дала иза, уьш шен Ӏуьналле лоцуш бу уьш, ларбеш бу цо уьш. И Дела хьехавар, иза онда гӀап ю иза, шен царний, я онда щит ю иза, шен царний бусалба стаг ларлуш оцу шайтӀанах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела хьехош волчуьнний, Дела ца хьехош волчуьнний масал далош боху, Дела хьехош верг, Дела ца хьехош верг, велларг а, дийнарг а цаьршинна юкъахь йолу башхалла ма ю, веллачунний, дийначунний. Иштта башхалла ю царна юкъахь боху. Иштта хьан деха хьадис ду, хьан деана, бух болуш долу хьадисангахь, эцу юккъехь элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وآمركم أن تذكروا الله», ша амар до шуьга, хӀай бусалба нах, Дела дукха хьехаварца. «فإن مثل ذلك كمثل رجل خرج العدو في أثره سراعا». Дела хьехош хила волуш волу стаг, цуьнан масал, Делан элчано хьадалийна хьуна, цуьнан масал муха ду хаьий шуна, аьлла цо. МостагӀа тӀаьхьаваьлла хила волуш волу къонахчунна тера ду шуна. МостагӀа тӀаьхьаваьлла, ведда, цара хьалхара ведда воьдуш ву, тӀаьхьаваьлла мостагӀий бу, тӀекхача хьара вуьйр волуш бу уьш. ТӀаккха эцу новкъахь цхьа онда а гӀишло яйцина, йоккха гӀала яйцина, эцу гӀалан чу а ваьлла, онда гӀепаш ю цуьнан, цхьана а хӀуманца йохалур йоцуш. И гӀепаш дӀа а чӀаьхна, эцу чохь кӀелхьарвелира иза. Эцу чу цхьа а валур волуш вац, и гӀатта йохалур йолуш яц, цуьнан пенош тӀе хьалавалур волуш стаг вац. Эцу шен тӀаьхьа боьлхур болуш болу мостагӀашех шен са кӀелхьардаьккхира цо. Иштта ду шуна бусалба стеган хьал, и стаг иштта кӀелхьарваларх тера шен мостагӀчуха, Дела дукха хьехош верг эцу шайтӀанах кӀелхьарвер ву шуна, шен мостагӀашех кӀелхьарвер ву шуна боху. Дела хьехаварца а бен, боху элчано эцу хьадисангахь, Дела хьехаварца а бен, цхьа а шайтӀанах кӀелхьарвер волуш вац шуна. Дела хьехаварца а бен. Цундела хьажа веза хӀинца тахана хӀора а шен дегӀан хьесап дан деза, дийнахь масаза ла илаха иллаллахӀ олу ахь. Дийнахь астагӀфируллахӀ, я АллахӀ, гечдехьа суна, масаза олу ахь. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, дийнахь масаза салават дуьллу ахь. لا حول ولا قوة إلا بالله, масаза олу ахь. Кхин долуш долу азкараш дийнахь, эхь моццул азкараш ду хьажа, тӀаккха а билгалдер ду хьуна хьайн хьал. Цул тӀаьхьа кхолониг хӀун ду? قراءة سورة البقرة. Бакъара сурат доьшуш хилар. Къуръан деша хаьий хьуна? Бакъара сурат деша хаьий хьуна? ХӀора дийнахь а Бакъара сурат тӀера ши жуз, ах жуз, иштта ду иза, цхьа жуз дешна а, и Бакъарат доьшуш вуй хьо? Нагахь санна и Бакъарат хьо доьшуш валахь, цхьана а сахьири хӀокху дуьнен чохь, цхьана а сахьири хьуна сихьар дан ницкъ кхочур болуш бац хьуна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ала аьлла хьуна иза. И сахьирши цкъа хьуна тӀехь, хьуна тӀе сихьр лелор дац цунна аьлла. Кхечу хьадисангахь боху, и шайтӀа эцу кертарий додуш шуна. Муьлхачу кертара? Зуламаш лоькхучу кертара? ХӀан-хӀа. Шена чохь Къуръан доьшучу кертара доду-кх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь Къуръан доьшу, и Бакъарат ала гӀерта шуна со. И Бакъарат, и Къуръан чуьра, и Бакъарат сурат доьшуш хила йолуш йолу кертарий шайтӀа додий дӀадолуш шуна, эцу кертахь а ца даьхна иза боху. Цундела, тӀаккха, хьо хӀун деш хьожийла хьо? Дийнахь эхь мел Къуръан доьшуш хьожийла хьо? Эхь мел дешна а, хьайн кертахь, хьайн хӀусамийн чохь Бакъарат сурат деша, оцуьнца а, цхьа бахьана хьаийца а, хьайна сихьр леладарх кӀелхьарвала. ДоьалгӀаниг хӀун ду? Хьо дӀавижале хьалха Аятал-Курси дешар. ХӀинца ас хаттар до шуьга, хӀораммо ша-шен жоп лур аша. Хьо дӀавижча Аятал-Курси деший дӀавижа? Абу ХӀурайрас дийцина хила долуш долу хьадисангахь: «وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано векал вира ша боху, «بحفظ زكاة رمضان», наха мархи баттахь, оцу Рамадан баттахь хьадохьуш хила долуш долу загӀан закаташ, уьш ларде аьлла, ша тӀехӀоттийнера хьуна боху Элчано, уьш цхьа мархи баттахь. ТӀаккха ша и лардеш волуш, буьйсанна цхьа хан яьллачу хенахь, эцу яамаш, юург ю цигахь, мерг ю цигахь, хурма ю цигахь, кхиерг ю цигахь, эцу юккъехь яамаш кегош цхьаъ хаавелира ша шена. ТӀаккха ша иштта меллаша тӀе а вахана, катоьхна хьалецира иза боху. Ша иза хьалаьцначу хенахь, тӀаккха ша элира боху цо: «Вай Дела вара, Делан Элчанна тӀевуьгур ма ву ша хьо хӀинца». ХӀунда аьлча къол дан веана ма ву. Бусалбачу наха охьадуьллуш хила долуш долу даар-малар ю лачкъо веана. Вукхо элира боху: «Делан Элчанна тӀе ма вигахьара ахь ша, чӀогӀа хьашт хила вара ша, чӀогӀа дукха доьзалш бара шен, мацалла дан хӀумма а ца хилла, бӀаьрзавелла шен доьзал дан хӀумма а ца хилла, хьавеана вара ша, дӀавахийтахьара ахь ша», аьлча, цуьнан къа а хетта Абу ХӀурайрас ша дӀахийцира боху. ДӀагӀо кхин дӀавала. Юха Ӏуьйранга велира ша, Ӏуьйранга ваьллачу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хаьттира боху, сийсара хан яьллачу хенахь веана хила волуш волчо хӀун дира аьлла. ТӀаккха ша элира боху, Дала хаийтина цуьнга: «ХӀай Делан элча, иштта ша оцу юкъахь яамаш кегош а волуш, ша хьалаьцнера иза, ша хьа а лаьцна, ша Делан элчанна тӀевуьгур ма ву аьлла, ша и хьаозийначу хенахь чӀогӀа вилхира иза, шен чӀогӀа хьашт хилар, шен чохь болуш болу мацалла бала боккхуш доьзалш, дан хӀумма а ца хилла, бӀаьрзавелла веана вара ша, Делан дуьхьа бохуш, цо и декхарш а дина, цунах къахетта дӀахийцира ша иза». Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أما إنه كذبك وسيعود». Хац, пича боьттина цо хьуна, юха а хьан вогӀур ву хьуна иза. ТӀаккха шена хиира боху Абу ХӀурайрас, и юха а хьан вогӀур хилар, хӀунда Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и юха хьан вогӀур ву аьлла дела. ТӀаккха шолгӀа буьйсанна и ларвеш Ӏаш вара ша. Юха цхьа хан яьллачу хенахь, ша и гуттар а набар озо герга вахана хан яьллачу хенахь, юха яам кегош карийра шена, тӀаккха хаа велира шена, сиха хьалаьттина, тӀе а вахана, юха хьалецира ша иза. ТӀаккха хьа а лаьцна: «Тахана, хӀинца-м Делан Элчанна тӀе вуьгу хьуна ша хьо», — элира боху. «ХӀинца Делан Элчанна тӀе вуьгу хьуна ша хьо», — аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха а иштта вилхира боху, витахьарахь ша, шен доьзалш бӀаьрзавелла, дан хӀумма а ца хилла веана вара ша, дӀахийцахьарахь ша аьлла, юха а цунах къахетта Абу ХӀурайрас дӀахийцира иза. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана Ӏуьйранна, ша Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Элчано юха хаьттира боху: «ما فعل أسيرك؟ Ахь дӀакхецна хилла волуш волниг юха веарий, цо хӀун дира?» — аьлла. ТӀаккха ша элира боху: «Делан Элча, юха веара иза, шен хьашт, ша гатвелла хилар, ша мацвелла хилар, шен доьзална дан хӀума доцуш бӀаьрзавелла хилар, иштта веана хилар ша цо дийцича, юха а къахетта дӀахийцира ша иза, хӀай Делан Элча», — аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Харц дерг дийцинера цо хьуна иза, юха а вогӀур ву хьуна иза». Юха а Делан Элчано вогӀур ву аьлча, юха а вогӀур вуй хаьара шена. КхоалгӀа буьйсанна а и ларвеш Ӏаш а волуш, хан яьллачу хенахь юха а веана яам кегош вара иза. ТӀаккха кхузза дукха катоьхна хьалаьцна: «ХӀинца-м Делан Элчанна тӀе вуьгур вара ша хьо, кхузза дукха ма вуьтур вацара ша хьо», — аьлла, тӀетоьхна, катоьхна хьалецира ша иза боху. Хьо юха вогӀур вац, цо дӀавоьду хьо. Юха ван а вогӀий, хьан бусалбачу нехан рицкъан тӀекхийдаш ву хьо, хӀинца вогӀуьйтур вац хьо аьлча, юха вукхо элира боху: «ХӀинца цӀа витахьарахь ша, ша хьан чӀогӀа дешнаш Ӏамор ду хьуна. И дешнаш ахь Ӏамадахь, шайтӀанах хьо кӀелхьарвоккхур волуш, Дала массо а хӀуманах Ӏалашвийр волуш, хьан дешнаш Ӏамор ма дара ша хьуна», — аьлла. ТӀаккха Абу ХӀурайрат юха велира, цо элира боху: «ХӀун дешнаш ду уьш, хьадийца?» «إذا أويت إلى فراشك», хьо дӀавуьжучу хенахь, тӀаьххьара хьо хьайн метта ваьллачу хенахь, «فاقرأ آية الكرسي». Аятал-Курси дешахь: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم», бохуш вайн дукха болчарна дойуш ду иза. Бакъарат чуьра сурат дара, аят ду иза. И аят чекхдаллалца, и аят ахь дешалахь, «فإنك لن يزال عليك من الله حافظ». И аят деш хьо дӀавуьжий, и Аятал-Курси деш хьо дӀавуьжий, АллахӀ Дала Ӏуьйранна валлалц ларвеш латтор ву хьо. «ولا يقربنك شيطان حتى تصبح». Ӏуьйранна валлалц цхьа шайтӀа, цхьа жин хьуна улле гӀоьртар дац хьуна, элира боху. ТӀаккха «فخليت سبيله», тӀаккха дӀахийцира ша иза. Оццул цо пайдехь хӀума аьлчи, и аьлчи, яхчи, гӀаддайна а вара ша баьхчи, иштта дӀахийцира ша иза боху, тӀаккха Ӏуьйра ламазе дӀавахана, Ӏуьйра ламазехь, Ӏуьйранна хиллачул тӀаьхьа, Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما فعل أسيرك البارحة؟» Сийсара веана хилла волуш волу, ахь хьалоцуш дӀахоьцуш хилла волчо хӀун дира аьлла. Ша элира боху: «ХӀай Делан Элча, кхузза дукха хӀинца-м дӀахоьцур вацара ша хьо», аьлла, хӀинца-м Делан Элчанна тӀе вуьгу хьуна ша аьлла, ша катоьхна дӀаозийначу хенахь, цо шега элира боху: «Ахь хӀинца ша цӀа дӀавахийтахь, ша хьан чӀогӀа дешнаш Ӏамор ду хьуна, шайтӀанах хьо Ӏалашвийр волуш, Дала хьо Ӏалашвийр волуш, чӀогӀа дешнаш Ӏамор ду ша хьуна, ахь ша хӀинца цӀа дӀахецахь», аьлчи, и дешнаш цо Ӏамор дӀахийцира ша иза. Элчано элира тӀаккха: «ХӀун дешнаш ду уьш?» ТӀаккха Абу ХӀурайрас боху, цо шега аьлларг. Цо шега элира: «Хьо дӀавуьжуш метта ваьллачу хенахь, Аятал-Курси дешалахь, и чекхдаллалц и аят. ТӀаккха и дай, ахь и дешахь, لن يزال عليك من الله حافظ. Дала, Делан Ӏуьналлехь хир ву хьо. Хьуна цхьа а шайтӀа а, жин а улле гӀоьртар дац хьуна хьо Ӏуьйранна валлалц», аьлла, и хьехира цо шена. ТӀаккха Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Питаш бутташ-м харц дерг дуьйцуш ша далахь а, хӀетте а, оцу хӀуманна тӀехь цо хьоьга дийцинарг бакъдерг дара хьуна», аьлла. И цо цуьнга дийцинарг тӀечӀагӀдира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун ду иза? ДӀавижале, Аятал-Курси дешна дӀавижнарг, иза Дала шайтӀанах, джинах Ӏалашвеш хилар. И ду. ТӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Абу ХӀурайра, эцу кхаа буьйсанна ахь ка детташ хьалаьцнарг, эцу кхаа буьйсанна ахь шеца къамел динарг, хьоьца къамел динарг мила ву хаьий хьуна?» Абу ХӀурайрата ма ца хаьа мила ву. Цхьа стаг ву боху, цхьа миска стаг ву боху, шаьш боху иза. Абу ХӀурайрата элира боху: «Делан элча, шена ца хаьа иза мила ву», аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ذاك شيطان». ШайтӀа хилла хьуна иза, шайтӀа дара хьуна иза къамел дийриг. Ахь кхуза хьалаьцнарг, оьрса кхуза къамел динарг, и кхуза догӀу, и хьуна Ӏехам бина, пайдехь долуш долу хьуна Ӏехнарг шайтӀа ду хьуна, элира боху Абу ХӀурайрата, шен къамел деш хилла долуш долу. Иштта тамашийна белхаш гина асхьабашна а, тамашийна белхаш бу уьш, бусалба вежарий. Делахь а цуьнгахь вайна хӀун пайда бу хьуна аьлча, дӀавуьжучу хенахь, аьлла, и бӀаьргаш цӀарула тӀе а белла, кӀадваллалц, гӀаддаллалц телефон ца кегош, хаза хьайн дӀавижале, хаза азкараш а деш, хаза хьайн Аятал-Курси а деш, хьайн кхидолуш долниг а деш, хьо дӀавижий, тӀаккха Дала хьо Ӏалашвийр ву. Амма вай дӀадуьйжучу хенахь, дуккха а болчара, хӀумма а ца оьшу, цхьа а хӀума а ца, бисмиллахир-рахманир-рахим, маьрша дийсийтахь, маьрша гӀовтийтахь олий, уггар и олу дукха болчара, иза кхачам бац. Дика деша дезаш ду, Аятал-Курси ду, кхидерг ду, кхидерг ду. Цигахь дош ду, хаза доӀанаш а дина, хаза шен ницкъ кхача, хаза шен ламаз а десна, шен ламаз карахь а долуш, дӀавижа веза. Цундела, тӀаккха, цуьнгахь вайна хӀун пайда бу хьуна аьлча, Аятал-Курси дешар, тӀаккха, и цуьнан дозалла билгалдолу. Дуккха а нах тахана хаьттича, Аятал-Курси ца хаьаш хуьлу. И Аятал-Курси Ӏамо деза. Эца Дала, эца сахьиршех, эца джинах, шайтӀанах хьо Ӏалашвеш хила долуш долу бахьанаш, тӀаккха уьш Ӏама а дина, уьш лело деза, тӀаккха Дала хьо Ӏалашвийр ву. Амма дуккха а болуш болу и жин шайн хьакхабелла хила болуш болу нах, дукхахберш суна гина, шайн хьал дуьйцуш берш, уьш Делан Ӏехош ца хуьлу, уьш гӀийбаташ деш хуьлу, уьш шайн матта деънарриг дӀадуьйцуш хуьлу, ламаз бахийций а, сутур ца хуьлу уьш, дечара а хала деш хуьлу и ламаз, тӀаккха цхьа гӀийла ламаз эр ду-кх цунах, цхьа гӀийла ламаз. ГӀийла ламаз мила ду? Шен хьалха суннат доцуш, шен тӀехьа цхьа суннат доцуш, шен тӀехьа я тасбихь доцуш, шен чохь хаза тем боцуш, цхьа мух-мух тӀе даьллачхьана, дичхьана тоьаш дина долу ламаз ду, гӀийла ламаз ду иза. Цо баш пайда бийр болуш бац. Цундела леррина шен ламаз лардан дезаш, хаза шен карахь ламаз хила деза, Ӏуьйранна а, суьйранна а азкарш деш деза, тӀаккха Дала Ӏалашвийр ву, и Ӏалашвийр ву, эцу везий-сийлахь волчу АллахӀ Дала жиний, тӀаккха эцу сахьирший а, ямартонах а, церан фитнех Ӏалашдойла вай. ТӀедогӀу хӀутӀмангахь а кхин иштта бахьанаш охьадуьйцур ду вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم إنك آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.